Mulandire nonse amene mwatsegula V and V Media TV mpulogalamu inanso yokondedwa ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi pulogalamu ija yomwe timadza ndi nyimbo zosiyanasiyana kufuna kudalitsika m'maola amenewa a sabata. Ndiye ndakondwera kwambiri kuti muli pamenepo kutsatira pulogalamuyi. Monga mwa nthawi zonse, ine dzina langa ndi Luciano Lion, amene ndili mkonzi komanso muulutsi wa pulogalamu imeneyi ya Sacred Vocals. Ndiye monga mwa mwambo wathu, nyimbo zimene timadza nazo zimachokera m'madera osiyanasiyana mzigawo zonse za dziko lino la Malawi. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi pamene tikuyamba ndi kuimba kumene kuchokera kwa Mponera Future Adventist Men, imeneyi ndi ya ku Dowa. Lero tikuyamba ndi ku Dowa, kumeneku tikupezako Future Adventist Men imeneyi akuitcha Mponera. Ya, ndiye nyimbo imene atibweretsera mpulogalamu yathu akuti Zonse Zacha. Tatiyeni tiyambe motero mu pulogalamu yathu ya mtsiku la lero. Mbuye afuna ntchito kumunda wa mpesa, ukafune ndi kusunga, ndidzatuma yani. Mbuye afuna ntchito kumunda wa mpesa, ukafune ndi kusunga, ndidzatuma yani. Zonse zacha. Zonse zacha, zonse zacha, zonse zacha, mozichepetsa anayankha, Mbuye nditumeni. Zonse zacha. Zonse zacha, zonse zacha, zonse zacha, mozichepetsa anayankha, Mbuye nditumeni. Mbuye afuna abwenzi agwire ntchitoyo, mukafune ndi kubweza nkhosa zosochera. Mbuye afuna abwenzi agwire ntchitoyo, mukafune ndi kubweza nkhosa zosochera. Zonse zacha. Zonse zacha, zonse zacha, zonse zacha, mozichepetsa anayankha, Mbuye nditumeni. Zonse zacha. Zonse zacha, zonse zacha, zonse zacha, mozichepetsa anayankha, Mbuye nditumeni. Zonse zacha. Zonse zacha, zonse zacha, zonse zacha, mozichepetsa anayankha, Mbuye nditumeni. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Mponera Future Adventist Men, akuti Zonse Zacha. Ndi akufotokoza kunena kuti pamene zinthu zonse zacha, zikuyenera kuti zikololedwe ndi cholinga choti ziyambe kugwira ntchito zinthuzo. Ndiye kaya ndi mbewu, kaya ndi zina zonse zimene tafesa, tikuyenera kuti tikolole ndithu zimenezozo. Ndiye apa nyimbo imeneyi itsogozane ndi kuimba kumene kuchokera kwa Moon Music Ministry, nyimbo imene ndiyoyimbidwa ndi anzathu amenewa ochokera mu mzinda wa Blantyre, nyimbo imene akuti Kholola. Ana inu! Ana ife! Tizikhala ana omvera chifukwa wina aliyense adzakolola chimene iye wadzala. Posachedwa Yesu akubwera kudzatenga ochita bwino malingana ndi ntchito zawo. Ena adzakondwa, ena adzalira. Oh, oh. Oh, oh. Tidza, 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 Awa nzomwe awiri awiri, mamawa ndi madzulo. Kuimba kwabwino umene kuchokera kwa anzathu amenewa a Muuni Music Ministry, nyimbo imene akuti Kholola. Akufotokoza kuti aliyense pakadali pano akufesa komanso kudzala mbewu zosiyanasiyana. Ndiye tichite mopanga apply ndi moyo wathu ya uzimu, kunena kuti pakadali pano tikamakhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, makhalidwe athu amenewo ndi amene tikufesa zinthu zosiyanasiyana, ndipo tikuyembekezera kuti tsiku lina tidzakolola. Ndekaya tidzakolola zotani? Funso limenelo aliyense adziyankhe payekha pamene tikupitirira ndi kudziunguza miyoyo yathu ya Chikhristu. Tikupitirira pa kupita patsogolo, ndakubweretsani kuimba kwinanso kuchokera kwa Nsuwas Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Adzalira. Likuza siku la ndima, ochimwa azatawa, mawa mphezi zidzaomba mpaka kumadzulo. Likuza siku la ndima, ochimwa azatawa, mawa mphezi zidzaomba mpaka kumadzulo. Adzalira. Mayo, ndinachimwa. Mayo, ndinachimwa. Koma Mbuye, koma Mbuye sazakhululuka. Mayo, ndinachimwa. Mayo, Mayo, ndinachimwa. Koma Mbuye, koma Mbuye sazakhululuka. Azalekanisa nkhosa gulu la mbuzi, nazati nkhosa kumanja, mbuzi kumanzere. Azalekanisa nkhosa gulu la mbuzi, nazati nkhosa kumanja, mbuzi kumanzere. Adzalira. Mayo, ndinachimwa. Mayo, ndinachimwa. Koma Mbuye, koma Mbuye sazakhululuka. Adzalira. Mayo, ndinachimwa. Mayo, ndinachimwa. Koma Mbuye, koma Mbuye sazakhululuka. Koma Mbuye, Koma Mbuye sazakhululuka. Koma Mbuye, Koma Mbuye sazakhululuka. Kuimba kumeneko kuchokera kwa Msuwa's Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Adzalira. Eya, kungofotokozapo kugwirizana ndi a Mponera Future Adventist Men komanso Muuni Music Ministry, kunena kuti pamene tikufesa mbewu zathu, pamene tikukhala ndi makhalidwe athu a tsiku ndi tsiku, ngati sitisamalitsa ndi makhalidwe amenewo, ngati makhalidwe athu akhale achitayiko, akuti tsiku lina limene Mulungu wathu Yesu Khristu akubwera kudzatiwombola, akuti tsiku limenelo mawu moti tipulumutsidwe tidzalira, tidzapezeka zoti tikulira chifukwa cha zoyipa zimene tachita. Ndikukhulupirira kuti imeneyi si khumbo lathu ife Akhristu amene tikukhala moyo uno wa tsiku ndi tsiku. Ndi khumbo la wina aliyense kunena kuti tikamakhala tsiku lina tidzapulumutsidwe ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Kumbukirani kuti mukuonera ndi program ija ya Sacred Vocals, ndipo tili mkatikati mofufuza nyimbo zosiyanasiyana komanso kudziunguza miyoyo yathu. M'madera osiyanasiyana tikupezamo magulu a nyimbo zimenezi zauzimu zimene timadza nazo m'maola amenewa a sabata kuti tidalitsike ndi kukondwera mu mpumulo umenewu wa sabata. Ndi apa tipite patsogolo, ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa The Voice. Amenewa ndi asungwana amene akupezeka ku Likuni Girls Secondary School mu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene atibweretsera akuti Read the Bible. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. So if you forget your Bible and forget to pray, you go away, you will go astray. So remember your Bible, it helps in times of trouble. Read your Bible every day. Forget your Bible and forget to pray, you go away, you will go astray. So remember your Bible, it helps in times of trouble. Read your Bible every day. Read your Bible every day. Give me the Bible, It helps in times of trouble. Read your Bible every day. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa anzathu amenewa a The Voice, amenewa ndi ochokera ku Likuni Girls Secondary School, nyimbo imene akuti Read the Bible. Akuti ngati mbali imodzi yoonetsetsa kuti tikuchengetera moyo wathu wa Chikhristu, mbali imeneyo ndiyo yowerenga mawu kuchokera m'buku lopatulika, mumene timapezamo zinthu zosiyanasiyana zotithandizira moyo wathu kupita patsogolo. Ndiye tipereke chitsanzo onena kuti ayi, mbewu tikayidzala, tikufotokoza kwambiri, tikukhazikika kwambiri mtsiku la lero pa nkhani yofesa. Ndiye tikukamba kuti mbewu pamene tayidzala timayembekezera kunena kuti idzikula. So kuti ikule tikufunika kuti tiyisamalire bwino lomwe. Nchimodzimodzinso kusamalira kumeneku tikupatsa mbali imeneyi yokhudza moyo wathu kuti ayi tikhale anthu omawerenga. Ndiye mbali imeneyi imene tikuonetsetsa kuti moyo wathu wauzimu kupita patsogolo ngati kuthirira mbewu, eya, mbali imeneyo ndiye kuwerenga mawu opatulika kuchokera m'buku limene ndi Baibulo. Kupita patsogolo, ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Faith Accord, nyimbo imene akuti Zizindikiro. Tatiyeni tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneku. Tamvetserani, zizindikiro zakudza kwa Mwana wa Munthu zili kukwaniritsidwa. Zizindikiro za kubwera kwake zikuoneka, kalaniona kufikira adze kudzatitenga. Tidzakhala okondwa ndithu kudziko la kumwamba, ponana na bwenzi nalekana nao uko kumwamba. Tidzakhala okondwa ndithu kudziko la kumwamba, ponana na bwenzi nalekana nao uko kumwamba. Yesu analonjeza sadzatisiya tikamtsata, tikakhulupira ndikumtsata iye, tidzakhala moyo kwa madziko lino. Dziko lino ndi la Satana, bwera lero. Dziko lino ndi la Satana, bwera lero. Dziko lino ndi la Satana. Dziko lino ndi la Satana, bwera lero. Dziko lino ndi la Satana. Dziko lino ndi la Satana, bwera lero. Tidzakhala okondwa ndithu kudziko la kumwamba, ponana na bwenzi nalekana nao uko kumwamba. Tidzakhala okondwa ndithu kudziko la kumwamba, ponana na bwenzi nalekana nao uko kumwamba. Bwera lero, bwera lero. Bwera, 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 bwera lero. Bwera, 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 bwera lero. Bwera, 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 bwera. Taonera kuimba kwabwino kumene kuchokera kwa anzathu amenewa a Faith Accord. Amenewa ndi amu mzinda omweno wa Lilongwe kulikuni. Ya, anzathu amenewa akutipatsa nyimbo imene akuti "Zizindikiro", afotokoza kuti ayi, zizindikiro zakudza kwa Mwana wa Munthu zili kukwanitsidwa, zili kuoneka pena paliponse. Nzosachitanso kufunsa iyayi, mwana angakhale wamkulu akudziwa za zimenezo, nakuti ayi, nthawi imene tikukhala Yesu Khristu wayandikira. Kofunika tisamalitse moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikubwereza bwereza kunena kuti tikhale anthu oopa Mulungu wathu m'makhalidwe athu a tsiku ndi tsiku. Kupitirira ndi programu yathu ya Sacred Vocals, apa timalize ndi kuimba kumeneku kochokera kwa gulu lotchedwa Calvary Knights, nyimbo imene akuti "Sabbath". Tikabweranso tikhale tikukwangula programu yathu. It's the seal of the living God. It's the Sabbath of the Lord. There's a rest for the weary. From all labor there's repose. It's a test of loyalty, a blessing to us all. We thank God for this Sabbath day, Sabbath day. Holy Sabbath is a rest of grace. We remember our Creator. It's a test of loyalty, a blessing to us all. We thank God for this Sabbath day, Sabbath day. Holy Sabbath is a rest of grace. We remember our Creator. It's a test of loyalty, a blessing to us all. We thank God for this Sabbath day, Sabbath day. Let us come and worship Him, our Creator and our King, for the blessings and glory that we find on Sabbath day. Let us keep it holy. Let us call it a delight. We thank God for this Sabbath day, Sabbath day. Holy Sabbath is a rest of grace. We remember our Creator. It's a test of loyalty, a blessing to us all. We thank God for this Sabbath day, Sabbath day. Holy Sabbath is a rest of grace. We remember our Creator. It's a test of loyalty, a blessing to us all. We thank God for this Sabbath day, Sabbath day. Amen. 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 Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa anzathu amenewa a Calvary Knights, amene ndi amu mzinda wa Blantyre. Posachedwa apa anzathu amene amakondwera kuti akwanitsa zaka 25 akutumikira Mulungu okhala kumwamba kudzera m'mayimbidwe osiyanasiyana. Calvary Knights ndi gulu limodzi limene lakhala likutumikira kwa nthawi yayitali. Ndikukhulupirira kuti ayi, ambiri tatsitsimuka nalo gulu limeneli. Ndi cholinga chathu kunena kuti tizibwera ndi nyimbo zimenezi ndi cholinga choti tidalitsike maola amenewa a sabata. Ndi amatibweretsera nyimbo imene akuti "Sabbath", nyimbo ya mtengo wapatali yojambulidwanso mwaluso. Pameneponso ndiye pa mtsiriziro penipeni pa programu yathu ya mtsiku la lero ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri kuti mudali pamenepa kutsatira programu imeneyi. Ndithokoze kwambiri, pa kamera panali Wals Dixon amene amaonetsetsa kuti akujambula zonse ndipo tikuoneka mmene tikuonekeramo. Ndithokozenso kwambiri kwa inu amene mudali pamenepo kutsatira programu imeneyi kufikiranso sabata yamawa. Ndikupemphani kuti ayi, zabwino zonga izi tatiyeni tiuzeni anzathu kuti tidzidalitsikira limodzi m'maola amenewa a sabata. Mwa nthawi zonse mmakhala ndine Luciano Lion, ndikungoti mwakoma nonse, bye bye.